Ditanda ho da hasian, gok dame rohangku. Lambok ni hatam sadalan tu denggan ni basam pamagoarsangku. Gabe tarapul rohangki di angka naung salpu, dianju ho sude hahuranganku. Mambaen margogo au jala taruli au mamolus ngolungku. Pengantin, Reverend Bastian Hutabarat, dan boru kami Nevi Kristi boru Purba. Demikian juga kepada Bapak dan Ibu, di hami damang dainang, paranak Raja Hutabarat, parboru Raja Purba. Selamat datang, Amang. Selamat mengikuti kebaktian dan nikah. Pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menciptakan langit dan bumi, yang memelihara kesetiaannya sampai selama-lamanya, dan yang tidak pernah meninggalkan perbuatan tangannya. Anugerah Tuhan kita Yesus Kristus, kasih setia Allah Bapa, dan persekutuan Roh Kudus kiranya menyertai hati dan pikiranmu sekalian. Amin. Boru Purba, na taudurhon nang di bagas ni hurianta tu adopan ni Tuhanta laho patumpolhon holong ni rohanasida. Patumpolhon dohot mambege sangkap parbagasonnasida tu angka na mangihut. Alai andorang so i tu hamu na dua, si Gerald dohot si Nevi, ada beberapa hal yang perlu kalian pahami dan kalian ingat sebagai komitmen, ya, ketulusan hati, komitmen untuk membentuk mahligai rumah tangga Kristiani, ya, yang diberkati oleh Tuhan, dan tentu saja yang senantiasa menyenangkan hati Tuhan. Karena setiap keluarga yang diberkati Tuhan itu harus menyenangkan hati Tuhan. Seperti yang kita kemarin dalam konseling pranikah, kalian berdua sudah tahu bahwa dasar atau pondasi utama dibangunnya keluarga Kristen itu adalah kasih Kristus. Berkat yang terindah atau terbesar dalam keluarga Kristen adalah kasih, karena kasih Tuhan yang besar, sehingga itulah yang mendasari keluarga Kristiani dibangun di tengah-tengah dunia ini. Yang kedua, kalian berdua hari ini berjanji di hadapan orang tua, di hadapan semua yang mengasihi kalian, terutama di hadapan Tuhan, untuk bertekad saling mengasihi. Bertekad, karena itu usaha juga. Nggak ada yang bim salabim. Maka harus ada suatu janji dan tekad untuk saling mengasihi, karena itulah gambaran keluarga Kristiani yang sejati dan tidak akan bercerai sebelum kematian memisahkan kalian. Angka na marrumah tangga on. Tahu mura-mura? Ngerti kan? Artinya, ya udah selesai, habis bedak, habislah cinta kan? Tapi bagi keluarga Kristen ada suatu janji dan komitmen bahwa kalian berdua harus saling mengasihi dan tidak akan bercerai sebelum kematian memisahkan kalian berdua. Peraturan yang ada dalam tata gereja, ya, nanti entah di gereja mana kalian, ya. Di mana pun butuh peraturan, ya. Orang Batak juga ada aturannya. Ada tata kramanya. Bahkan banyak yang tertulis, banyak yang tertulis, ya. Gembira aja mematuhi segala aturan di gereja di sana atau di sini atau di Siantar atau di Palembang, kan gitu, ya. Semuanya itu berdasarkan firman Tuhan dan terutama berdasarkan Alkitab. Na paopathon, na parpudi. Songon na didok ni oma nangkin, oma Hutabarat. Jelas do parhuriaon nasida sian HKI Resort Khusus Martoba, Pematang Siantar. Nomor 4 di sini, status keanggotaan gereja kami adalah jelas dan benar, dan saat ini kami tidak terikat atau mengikat janji pernikahan dengan orang lain. Dan bilamana ada sesuatu hal yang menghalangi pemberkatan pernikahan kami, maka kami akan menyelesaikannya terlebih dahulu, sehingga kami layak menerima berkat pernikahan dari Tuhan melalui gereja-Nya dan hamba-Nya. Ini memang dari empat poin ini pada hari ini yang terutama, ya, terutama Bang satu dan orang tuanya, inang itu sintua kita di sini. Sintua, inang sintua ER boru Simatupang. Rupanya sintua juga, ya. Jadi sama-sama sintua na mareda. Na mareda na jolo, mareda muse, ya kan? Lam dipahot. Maka kami akan menyelesaikannya terlebih dahulu, sehingga kami layak menerima berkat pernikahan dari Tuhan melalui gereja-Nya. Jadi, di sini dikatakan tadi juga bahwa hari ini kalian menyatakan gak ada lagi ikatan janji dengan yang lain. Ya, siapa tahu kan alana si Nevi di Bangka, si Gerald di Bengkalis. Di Bengkalis tahe, di Bengkalis. Siapa tahu, siapa tahu kan. Ini sudah pasti anak namboru, boru ni tulang. Jadi kan saya tanya nanti, siapa tahu ada di Bangka yang lain kan, marga yang lain pula kan, gitu kan. Dan ini boru yang lain. Kalau itu ada, karena itu kan sering ada juga kan. Kalau masih ada contohnya, besok diwartakanlah, warta pertama. Tiba-tiba datang ke sini, ke rumah pendeta. Oh, saya calon istrinya si Gerald. Yang malu itu adalah Gerald dan Nevi, terutama orang tuanya. Baru tangis ni inang boru Purba. Boha ma au ninna, laho ma, ingoton nama amang na hinan kan. Itu aja. Kalau saya lihat jujurnya matamu itu kan. Ho pe songon i do hubereng si na rohana, sapala dong, ho sapala dong pillit ho paribanmu, Sapala naung dipillit ho, paribangon ho. Jadi hari ini, itu yang perlu kalian ingat. Makanya ada martumpol. Itu gunanya martumpol ini, supaya tegas dan jelas di hadapan orang tua, di hadapan para di gereja ini, maksud saya. Nevi, masih ada enggak laki-laki yang lain atau pria yang lain temanmu berjanji selain daripada Gerald? Puji Tuhan, tidak ada, Amang, katanya. Na paduahon si Gerald. Gerald, masih ada enggak kira-kira? Jangan ragu dan jangan bimbang. Ya, ini resiko orang ganteng begitu. Masih ada enggak janji dengan perempuan yang lain? Enggak ada, Mang. Enggak ada, ya? Hanya Nevi yang di hidupku, Mang. Hanya Nevi yang ada di hatimu. Jadi tambah muda tulang kau bikin. Tadinya kulihat agak tua dia. Beda dengan nantulang. Hari ini agak lain. Hanya Nevi yang ada di hatinya. Ya kan? Saonari sinungkun ma Amang Purba dohot Inang. Atik na adong dope na can na naeng hela ni Inang selain beremon. Molo Amang? Biar roha da ba. Ai ho nangkin ndang adong ingkon ho, hape adong do pillit di Pekanbaru inna kan. Adong dope boru na asing? Ndang ate. Atik boha ingkon boru ni Sipaitolu, Sipaidua, Sipaipitu kan? Ya kan? Puji Tuhan ya, puji Tuhan. Gereja Punguan Kristen Batak, GPKB, surat perjanjian nikah nomor 115 garing 11 Romawi, GPKB 2024. Kami yang bertanda tangan di bawah ini, nama Gerald Bastian Hutabarat, tempat tanggal lahir Pematang Siantar, 4 Maret 1997, tanggal baptis 26 Desember 1997, tanggal sidi 8 April 2012, anak dari ayah Amang Gulson Hutabarat Nahinan, Inang Sintua Rouli boru Purba, alamat Jalan TB Simatupang nomor 105, Kelurahan Sigulang-gulang, Kecamatan Siantar Utara. Gereja HKI Resort Khusus Martoba Pematang Siantar dengan nama Nevi Kristi Purba, Palembang, tempat dan tanggal lahir Palembang, 17 November 1996, tanggal baptis 10 Agustus 1997, tanggal sidi 13 Juli 2014, anak dari ayah Amang Lindung Purba dan Inang Sintua Esra Rusmida boru Simatupang, alamat Graha Sukawinatan Permai, Blok A 10, nomor 14, Kelurahan Sukajaya, Kelurahan Sukarami. Gereja GPKB Taman Siswa, Resort Khusus Palembang 1, Distrik 2, Sumatera Bagian Selatan, menyatakan dan menegaskan bahwa kami telah sepakat dan berencana untuk membangun rumah tangga Kristen atas dasar cinta kasih. Yang kedua, Kami berjanji akan saling mengasihi sebagaimana seharusnya rumah tangga Kristen sejati dan tidak akan bercerai sebelum kematian memisahkan kami. Yang ketiga, kami berjanji akan hidup dengan mematuhi rambu-rambu kehidupan rumah tangga sesuai peraturan yang ada dalam tata gereja yang berdasarkan firman Tuhan dan Alkitab. Bilamana kami tidak mematuhinya, maka kami akan tunduk kepada aturan penggembalaan gereja. Empat, status keanggotaan gereja kami adalah jelas dan benar, dan saat ini kami tidak terikat dan mengikat janji pernikahan dengan orang lain. Dan bilamana ada sesuatu hal yang menghalangi pemberkatan nikah kami, maka kami akan menyelesaikannya terlebih dahulu, sehingga kami layak menerima berkat pernikahan dari Tuhan melalui gereja dan hamba-Nya. Calon mempelai perempuan, Nevi Kristi boru Purba. Orang tua mempelai laki-laki, Inang Sintua Rouli boru Purba, Hutabarat. Pihak perempuan, Amang O Purba. Penatua pihak perempuan, Sintua P Nainggolan. Surat pemberitahuan pernikahan, pemberjian nikah partumpolon ini disampaikan ke Gereja HKI Resort Khusus Martoba. I do tahe, 5 Desember 2024 di HKI Resort Khusus Martoba, Pematang Siantar. Pendeta Marinho Siahaan, S.Th. Demikianlah surat antara Gerald Bastian Hutabarat dan Nevi Kristi Purba. Sudah ditandatangani. Oke, ya. Sai hujalang hamu na dua. Horas, tema sijalangan hamu. Asal kompak dibereng Tuhan i. Oke. Jadi sekarang mereka berdua, tunggu, ya, pegang aja dulu, ya, pegang tangannya. Kalian berdua akan memberikan cincin sebagai tanda cinta kasih antara kalian berdua. Ulangi kata-kata saya. Engkau Nevi Kristi boru Purba. Engkau Nevi Kristi boru Purba. Terimalah cincin ini. Terimalah cincin ini. Sebagai tanda cinta. Sebagai tanda cinta. Kesetiaanku padamu. Kesetiaanku padamu. Taruhlah aku. Taruhlah aku. Seperti meterai pada hatimu. Seperti meterai pada hatimu. Seperti meterai pada lenganmu. Seperti meterai pada lenganmu. Kiranya Tuhan memberkati kita. Kiranya Tuhan memberkati kita. Senyum, Pak, senyum. Kasih, ya, oke. Oke. Karena paribanmu sudah, senyumnya sudah bagus tadi, kau lebih senyum lagi ya. Tapi kalau ada yang maksa nangis juga bisa, ya kan? Engkau Gerald Bastian Hutabarat. Engkau Bastian. Gerald Bastian. Engkau Geras. Gerald. Engkau Gerald Bastian Hutabarat. Terimalah cincin ini. Terimalah cincin ini. Sebagai tanda cinta dan kesetiaanku padamu. Sebagai tanda cinta dan kesetiaanku kepadamu. Taruhlah aku seperti meterai pada hatimu. Taruhlah aku pada meterai seperti di hatimu. Taruhlah aku seperti meterai pada hatimu. Taruhlah aku seperti meterai pada hatimu. Seperti meterai pada lenganmu. Seperti meterai pada lenganmu. Kiranya Tuhan memberkati kita. Kiranya Tuhan memberkati kita. Na paholongku do ho manna. Ayolah, bikinlah. Bisa begitu, karena terlalu cinta grogi kan? Oke. Tiop ma tanganna i. Ndang na masuk da? Iya. Oke, mari kita berdoa. Mari kita berdoa. Ya Tuhan, kami bersyukur karena Tuhan telah memberikan kesempatan buat anak-Mu berdua saling bertukar cincin sebagai tanda cinta kasih setia mereka. Biarlah Tuhan memberkati mereka dengan cinta kasih setia-Mu juga, sehingga mereka layak menjadi rumah tangga yang berbahagia, Tuhan. Terima kasih Tuhan, terpujilah nama-Mu. Dengarlah seruan doa kami ini yang kami panjatkan dalam Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Ya. Foto jo ma da, foto jo. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal dan pikiran manusia, itulah kiranya menyertai hati dan pikiranmu sekalian di dalam Yesus Kristus, Juru Selamat kita yang hidup. Amin. Shalom. Bapak Ibu yang kekasih, saudara-saudara dalam Yesus Kristus, na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, firman Tuhan yang menjadi landasan persekutuan kita pada hari ini, pada hari partungkolon antara Gerald Bastian Purba dan Nevi Kristi, Gerald Bastian Hutabarat dan Nevi Kristi boru Purba, tertulis pada Amsal 31 ayat 29 sampai 30, tapi akan saya baca juga dari ayat 28 sampai 31. Beginilah firman Tuhan. Anak-anaknya bangun dan menyebutnya bahagia, pula suaminya memuji dia. Banyak wanita telah berbuat baik, tetapi engkau melebihi semuanya. Kemalekan adalah bohong, dan kecantikan adalah sia-sia, tetapi istri yang takut akan Tuhan dipuji-puji. Berilah kepadanya bagian dari hasil tangannya, biarlah perbuatan-perbuatannya memuji dia di pintu-pintu gerbang. Demikianlah firman Tuhan untuk kita, terkhusus buat keluarga besar Purba dan telah diudurhon, diiring, disertai, datang lagi dari kampung, dari holan inang do tahe ro sian hita, i dope, dua pe ro godang ate. Ya, tapi itu juga sudah dikerahkan pikirannya, mungkin paling tidak setengah tahun terakhir diarahkan pikirannya, semua waktunya, hepengnya juga, tenaganya hanya untuk hari ini. Itu pertanda bahwa ada sesuatu yang kita harapkan, dan pada hari ini tibalah hari yang dinanti-nantikan. Nih, masa mekan. Jadi nggak bisa ditarik lagi itu kira-kira, kan? Kalau ditarik bukan marga Purba namanya. Pura-pura baik itu kalau ditarik, kan? Dan firman Tuhan yang baru saja kita dengarkan adalah melukiskan sebenarnya kebahagiaan keluarga. Coba kita perhatikan, ketika Nevi nanti, kalau Tuhan izinkan, mereka punya keluarga, punya anak-anak, dan itu tentu saja yang kita harapkan, asa pintor ompung marompung ni aha, inang sintua nami, ompung ni boru dohot inang sintua ma hamu na dua ate. Ketika bangun pagi, anak-anaknya bangun dan melihat mamanya senang, gembira. "Aduh, Mama, engkau mama yang terbahagia di dunia." Lalu datang lagi suaminya, entah dari dapur, entah dari mana, pagi-pagi. "Memang mamamu ini nggak ada doanya. Udah lihat anak-anaknya, lalu ketika nanti datang kebetulan ompungnya dari Dolok Sanggul, siapa tahu di sana pensiun mereka kan. Iya, gitu. Burju-burju do pahompungki ate, ikhlas rohangku. Ai kotorongku do baju. Itu menunjukkan suatu kebahagiaan rumah tangga yang dipenuhi kebahagiaan, sukacita oleh anak-anak, suami, dan akan berdampak gabe mangpangkorhon, gabe maulae hata Batakna, maulae. Jadi kita juga orang-orang, saya juga pasti senang ketika mereka nanti kedengar, wah, memang betul ma bah. Ya kan, kadang-kadang ambil nama juga kita. Bahagia, hape ndang diboto nangkin contohna sedang ribut. Tapi ketika tampil di Facebook, banyak komen keluarga bahagia. Itulah kebahagiaan yang amat sementara. Tapi kebahagiaan dari Tuhan tidak sementara. Bahkan kebahagiaan dari Tuhan kekal, karena kebahagiaan dari Tuhan itu didasarkan kepada anugerah yang besar dari Tuhan. Dan seperti yang saya katakan tadi, ketika kalian berdua nanti akan memperoleh atau manjalo pasu-pasu parbagason sian Tuhan i, bahwa inti dari berkat yang terindah dan termahal itu adalah kasih Tuhan. Kucurahkanlah kasih-Mu, Tuhan, yang merekatkan kami. Kami memang sudah lama kenal, sejak lahir, 2-3 bulan kami sudah saling diperkenalkan, walaupun tidak bisa berkata-kata. Molo dibereng si Gerard, pangalaho atau tingkah laku, perbuatan, perilaku dari si Nevi sangat baik. Memang na bagak si Nevi kan, bagak do kan? Bagak do kan? Tampan do bereng ho? Oh, oke. Tapi ketika perangaimu, tingkah lakumu melebihi dari wajahmu, dia akan mengatakan, kemolekan adalah kebohongan, kecantikan adalah sia-sia, tetapi istri yang takut akan Tuhan dipuji-puji. Karena gak ada gunanya kita cantik, ganteng, pakaian kita bagus, kalau hati kita jorbut, tahu jorbut? Anggo Amang Purba nga lupa i, nga leleng Pekanbaru, ndang diboto be. Gak ada gunana. Holan rupani do bagak, idaon lambok. Tumagon do hami songon parsiantar, ma itu pareman Siantar, tarbarita do i kan, di Parluasan. Hati-hati ho Nevi. Pareman Siantar ini kawannya namborumu ini, ya. Berilah kepadanya bagian dari hasil tangannya, dan biarlah perbuatannya memuji dia di pintu-pintu gerbang. Betapa melukiskan suatu kebahagiaan, dan di sini bukan hanya kebahagiaan seorang istri, tapi kebahagiaan satu rumah tangga ketika anak-anak bersukacita memuji ibunya dan suaminya memuji istrinya. Kami berdoa, Tuhan, curahkan kasih-Mu yang besar, kasih setia-Mu buat calon keluarga ini ke depan, sehingga mereka menjadi keluarga yang bahagia, menikmati cinta kasih-Mu dan juga mau berbagi cinta kasih-Mu. Segalanya pada-Mu, acara hari ini sampai tanggal 5 Desember yang akan datang berjalan dengan baik dan lancar. bagasam, ndang ra simpul sahat tu hupasahat hami, sai jalo ma i gabe pelean na hushus di adopanmu, jala pargogoi angka ianakhonmu, parhalado ni huriam mamangke sahat tu hasangapon di goarmu, dohot gabe las ni roha di torop jolma di tongatonga ni huria nang di portibi on. Pinuji ma goarmu Tuhan Debata, di bagasan Tuhan Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Rap ma hita martangiang di tangiang hatobanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Huria ni Kristus, mulak ma hamu di bagasan dame, jalo ma pasupasu sian Tuhanta Debata. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani hamuna saluhutna. Amen. Horas ma di hita saluhutna, damang dohot dainang. Horas. Di bagas tujuan. Parjolo, hupasahat hami hamauliateon ni rohanami tu hamuna pangula ni hurianta, huria GBKP na adong di Balongan, terutama pandita dohot angka dongan parhalado ni hurianta, na dohot ni huria i, diulahon hamuna, diulahon hurianta, apalagi manungkun ni on. Mauliate ma saluhutna i huroha hami tu hamuna, pangula ni hurianta na adong di hurianta on. Di hamuna damang dainang, tarlumobi di hamuna tulang nami na gabe hulahula nami, disebut parboru Raja Purba. Nang di hamuna tulang suhut nami Raja Sitompul, tulang rorobot nami Raja Simamora. Mauliate hupasahat hami tu hamuna saluhutna, nang di hita na mardongan tubu, Raja Hutabarat dohot boruna, nang dongan sahuta, nang sudena na pungu di bagas joro on. Tama hita tutu mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, Amanta. Na mauliate waktu hami mandok mauliate tu angka na adong di joro on. Horas. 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 Shalom. Shalom. Tama ma tutu hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, di siala ari na denggan on, ari na julu on, sian na mulai nangkaning denggan do holong ni boru nami dohot bere nami na naeng hela nami di bagas joro on. Mauliate ma di amang pendeta nami M. Hutabarat, songon i nang angka pangula ni huria. Pendeta Siahaan nama, Mas? Pendeta Siahaan nama, Mas? Oh, Hutabarat. Amang Siahaan. Iya. Iya. Songon i nang organis. Iya. Mauliate di hamuna. Holan hata mauliate do na boi hupasahat hami. Sai sian Tuhanta ma pasupasuna. Jalo hamuna. Na, amang pendeta nami dohot angka pangulu ni huria, songon i nang organis. Tarlumobi ma di hita dongan sahuta. Aleale, dongan sahuta, Mudah-mudahan mauliate ma hudokhon hami di hamu, ala dilehon hamu tingkimuna na laho mangihuthon partumpolon ni boru nami Nevi Christine. Nevi Christine boru Purba Esos, dohot donganna i ma bere nami, hela nami, Gerald Bastian Hutabarat, S.Pd. Mauliate ma di haroromuna. Suang songon i ma nang di hamu, horong parboruon nami, Hutabarat, Raja Barat. Mauliate ma di hamu dohot angka uduranmuna. Kiranya Tuhan berkenan memberkati rumah keluargaku. Apa yang telah Tuhan berkati, diberkatilah untuk selamanya. Sebab Tuhan melindungi, Tuhan menyinari dengan wajah-Nya dan beri kasih karunia, damai sejahtera. Yesus baik bagiku. Kiranya Tuhan berkenan memberkati rumah keluargaku. Apa yang telah Tuhan berkati, diberkatilah untuk selamanya. Oh, sebab Tuhan melindungi, Tuhan menyinari dengan wajah-Nya hata mandok mauliate tu Debata Jahowa. Di parmargomionna, di parhalambationNa, di hita di bagasan sadari on, denggan do hita rap di bagasan partumpolon, nunga singkop partumpolon. Nialahon nami dohot boru na ibotongku, hulahulangku di Debata Jahowa. Songon i ma hata hamauliateon sian hami, mauliate ditambai dongan tubu manang. Jolo mandok mauliate ma hita tu Tuhanta, di na basa i, ala asi do. Dan boi kami kepada kamu, Debata Raja, buat kamu di kami yang pernah sehat-sehat, kami sehat. Inna na patupa Ho Tuhan, martumpol di masa na sumodang sahat tu na opas on, marhapas nama. Nunga simpul Tuhan, na hari tu bagasan sadari on. Saluhutna na huhilala Tuhan. Molo tung adong na so partuhon Tuhan. Inang Sutan Hutabarat, dohot inang nami Tuhan. Na marsangkap nasida, i ma na iboto ianakhon nami Tuhan, pere nami. Di tanggal 5 Desember on i ma di Santa Tuhan. Ale Tuhan Debata Amanami, holan sangkap do na boi patokohon nami. Rencana Tuhan. Marlas ni roha nami Tuhan. Sampe di tanggal 5, na malam dohot. Mauliate ma di Ho ale Amang na basa. Dohot ianakhon nami pengantin, sian angka tonga-tonga. Asa tulus ma Tuhan sangkap nasida, hombar tu rencana na pinatupa nasida. Tu Ho do haposan nami Tuhan, patuluson nami, hombar tu rencana. On ma lilion nami Tuhan Debata Amanami, na hudok hami di bagasan goar ni Jesus Kristus Tuhan nami. Mauliate. Amin.